niyan katawan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ina o manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, kailangan tano a kisoagama sa lagid o kiyakinanglan on o manga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam nago so manga nabi. Giyangkaya sabaad ko sawagi ko manga Mranaw na pakipagosayn ka on a giyangkaya 13 a region a pd sa ARMM ka mimemorize iyan. Ogaid na oway pagiza ka on na so alo a pangkat o sorga a masisingay on a sold on na di niyan mapamagosay ka aya bo a katawan iyan na sorga. Masha Allah. Ilay man oto manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na angganan ta ka adn a khatoon ka imanto na panabiya ko ko 1000 a panabiya. Ka adn a khatoon ka imanto a barasambayang ogaid na di matao tahayat. Oway. Ilay man oto manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na miyatimbang, aya maana niyan na giyoto na timbang dn oto a simba. Ogaid na di niyan pn makokomplito sa kasimba niyan sii ko Kadnan iyan a Rabbul Alamin. Manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, giyoto i sabap a kailangan so kapakapaganad tano sii ko manga ulama tano sa giyangkaya maana niyan na Pilipinas. Misabap roo na di tano mapkhanos so manga ulama. Ka so manga ulama na inidapo iran sii ko manga istasyon. Nago inidapo iran sii ko kakawingkawing. Nago inidapo iran sa giyangkaya lagid a masa so aya maana di kaniskasa sii ko agama. Giyangkaya kalimod tano na pantag sa kararantang a adat ka sabap sa mindod sa limo o Allahu Ta'ala a giyangkoto a babay tano sii ko agama. Na mapita na tondog ni Ustadh Ismail, o di niyan matondog mapita na sii ko saolan, na sii ko aya maana niyan na saragon. Ka ba tano ari ppotaw sa giyangkaya doniya. Ogaid manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya piyangni rktano o Allah a langolangowan a oripn iyan nago omat o Rasul sallallahu alaihi wasallam na giyangkoto a katharo o Allah. A tig o Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Hay so siran oto a tig o Allahu Ta'ala a miyamaratiyaya na kalkn iyo so Allahu Ta'ala sa tito a kalk. Ka o ba kano bo dn ikapantagi a kapatay a di kano mamomoslim. Giyanan i piyangni rktano o Allah a andamanaya i so pitnggisaan sangkaya khair a ummat na kapantagan skaniyan a aya maana niyan na kapatay a skaniyan na mamomoslim. Manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ino ko panarima tano ko kabasa o manga basa Arab a giyangkoto a maadn ko oman i pitnggisaan a giyangkoto a imtihanul qulub, so kapapagiksamina niyan sii ko poso iyan a idansal a aya maana niyan na paratiyaya niyan sii ko Allah. Nago so aya maana niyan na ihtisab, kapamagitongan iyan a taman a riyaradan o paratiyaya niyan sii ko Allah, nago so kalk iyan sii ko Allah. Manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so Rasul sallallahu alaihi wasallam na aya pitharo iyan na tig iyan a giyangkaya ummat, giyangkaya aya maana niyan na oripn o Allah, na sa giyangkoto a kakawapat iyan na khaadn on a giyangkaya tlo a shayi. Paganay ron a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na, "Fa innahu yamutu dhalilan, fa innahu yamutu ju'an, fa innahu yamutu atshana." Aya maana niyan na so kon so oripn o Allah na amay ka khawapat skaniyan na khaadn rkaniyan a giyangkaya tlo btad. Paganay ron a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam na ptay skaniyan a masosogat a kabrg, nago khawapat skaniyan a masosogat a kaor, na aya ikatlo na ptay skaniyan a masosogat a aya maana niyan na kawaw. Na opama makambtad ko oripn o Allahu Ta'ala a ppagndod sa limo o Allah a giyangkaya tlo a sarat, na di niyan dn kisabot so kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ka sabap sa giyangkoto a khataman sangkoto a kababrg iyan nago so kapkhaor iyan nago so kapkhawaw niyan. Manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sii sa giyangkoto a masa a kinitoron a giyangkoto a ayat. A tig o Allah, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Mataan a ska, a tig o Allah, na ptay ka, ya Rasulullah. Ogaid na kagiya ko man bo Nabi sallallahu alaihi wasallam a ptay skaniyan, ino ba miyapadalm ko Rasul so kamboko, ba miyapadalm ko Rasulullah so rata a ginawa ka kagiya kaganatan iyan so manga tamok iyan, nago so manga pamilya niyan, nago so manga ginawai niyan, maana so manga sahaba. Ino o manga omat o Nabi, da a miyapadalm a rata a ginawa ko Rasul sallallahu alaihi wasallam ka kagiya sabap sa aya maana niyan na miyaneg iyan a skaniyan na ptay skaniyan. Na miyapikir iyan sa ginawa niyan a ino o kirampay ako dn ko initiyagar rakn o Kadnan akn a sorga a pangkatan o sorga so Jannatul Firdausi A'la. Na si Ustadh Ismail na ba adn a inipreparado ron a sorga a mapapnto a rk iyan. Oway, sabo sa limo o Allah. Manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na kagiya maisompat on a giyangkoto a sompat iyan a mataan a siran mambo, tig o Allahu Ta'ala, a manga omat ka na pmatay siran. Ino na kagiya ko man bo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ptay so manga omat iyan, na miyakatipadang so Nabi, na so mbala a mata niyan na miyaroron so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ino o manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyakaoma on so Hudhayfah bin Yamani. Na miyakagiraw ko Rasulullah, "Hay Rasulullah, antonaa i pkigoraok ka? Ba aya sabap a kapphakagoraok ka na pantag ko psogoan ka rkami? Na tharoa ngka ka ba apiya aya dn a isogo ka rkami, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na giyangkaya sabala a palaw na itolod ami ka an matago sa giyangkaya sabala a palaw na mapnggoraw ami dn ka sabap ko kapkhababaya ami rka, ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na di ami kabaya o ba ami pkhailay a ska na mararata a ginawa ngka na aya pn o ba kapphakasgad, ya Rasul sallallahu alaihi wasallam." Ino o manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam ko Hudhayfah, andamanaya, tig iyan, a di akn kapakagoraok? So Allahu Ta'ala na pitharo iyan rakn a ptay ako, nago ptay siran mambo a manga omat akn. Na ino na kadaklan, a tig iyan, sii ko manga omat akn a adn a masa a pkatalingoma kiran so kapatay, a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na yufqadu fihil Islam, na mabblg iran a ginawa iran sii ko kapphagagama iran. Masha Allah, na ino imanto na ilayin tano so masa tano nago so btad tano. Ka khatoon ko manga mbawataan tano nago so manga bangsa tano, manga tonganay tano. Aya dn a kadaklan kiran na pphagandoda siran sa limo o Allah, na ogaid na mabablag iyan a ginawa iran sii ko kapphagagama iran. Na giyanan i mala i pagawid tano a akal. Manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, o andamanaya i ska na pphagagama ka, na mapakapagagama ngka a giyangkaya manga tonganay tano a di pagagama, manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikadowa, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, hay Hudhayfah, andamanaya, tig iyan, a di akn kapakaotantang ago moraok, adn a masa a pkatalingoma sii ko manga omat akn, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a ptay siran, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na aya maana niyan na ibabagak iran so manga sambayang iran. Allahu Akbar. Ino na pira imanto, pira polo i miyawapat a kapprkan tano a giyoto na di dn a ba iran sambayang, manga loks akn nago skano a manga babay akn. Oway. Manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, aya ikatlo, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a pkigoraok akn na khapantagan a kapatay a adn a masa a pkatalingoma sii sa giyangkoto a manga omat akn, na khapantagan siran a kapatay, na siran, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na pphaginom siran sa manga pakabrg. Ikapat, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na adn a masa a pkatalingoma ko manga omat akn a khapantagan siran a kapatay, na siran na wa ya'kuluna riba, na pkhan siran sa piribaan, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ino o manga, hay Hudhayfah, andamanaya, tig iyan, a di akn kapakagoraok? So manga omat akn na aya dn a kadaklan a kawapat kiran na kna o ba kiran mapapadalm so titotito a kapagagama, a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ino o manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, giyoto i sabap a a giyangkaya lamba a kaoyagoyag tano na maosar tano ai sii ko kapanagontaman sii ko agama tano a agama Islam. Manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, giyangkaya kiyapakatalingoma a giyangkaya maana niyan na minibalambana o jor rktano a di tanto mapiya a kiyapakapagamal tano sa giyangkaya olan-olan a Ramadan, na tanto ko madakl a aya maana niyan na aya niyan kiyasold sii ko kapagagama niyan na kagiya miyananggila o ba skaniyan makaapr sa giyangkaya paniyakit a di kailay. Ogaid manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na imanto na giyangkoto a manga taw na ginkan iran na tiyapli siran pman so Allah ka di siran pman pzasambayang, manga oripn o Allah. Ino manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, maratiyaya tano aki sa tito a paratiyaya sii ko Allah. So Allah Ta'ala na aya pitharo iyan na tig iyan a, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." So kalangolangowan o manga baraniyawa na palapalaya dn pkataamn o Allah Ta'ala sii ko kapatay. Na so kon so manosiya na amay ka pakataamn tano o Allah Ta'ala sii ko kapatay, na aya katharo o Allah Ta'ala, na tig o Allah Ta'ala sii sa Qur'an, "Hatta idha jaa ahadahumul maut." Apabila, tig o Allah Ta'ala, a matay so nggagaisa rkano, oway, na pkagdam sa matopis a kasakit sangkoto a kapliyo o niyawa niyan. Oway. Sa giyangkoto a kapliyo o niyawa niyan na pmbarado sa giyangkaya bakrng. Oway. Na roo niyan dn kagdam so masakit ko masakit. Oway. Ka ilay angka man igira a mimbarado a giyangkoto a bdak ago giyangkoto a bgas ago so olo a tilapia sangkaya bakrng. Ka aya bo a solusyon iyan na pkainom ka sa ig. Oway, ka an maanod a giyangkoto a mimbarado a pangnngkn sa giyangkaya bakrng. Na giyangkoto a kapmbarado o niyawa, manga oripn o Allah, na di tano khagowa ka khabnsad so manga olo tano, na di tano pman khalino ka khabnsad so manga rarb tano. Ino o manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na amay kon ka magdam oto oripn o Allah sangkoto a di niyan ikasarakatal maut, na mapamikir iyan a miyaneg iyan ki Maulana Patani, miyaneg iyan sii ki Ustadh Ismail, a adn a tohan a ppagapasan, na pagapas sii ko Allah. Oway. Na makasora angkoto a oripn a makagiraw a, "Qala rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fima tarak." Do tig iyan, hay Kadnan ko, a mala i gagaw nago mala i limo. Ino a tig iyan, di ako ngka pasikowai sa niyawa ka pakambalingan ako ngka paroman ko doniya, Kadnan ko a Rabbul Alamin. Ino o di ako ngka pasipdalma sii ko kobor ka pakambalingan ako ngka paroman ko doniya. Hay Kadnan akn, ka o makambalingan ako sii ko doniya na sadn sa kabaya akn ago sadn sa order ka a pakipnggalbk ka rakn a palaya akn dn a nggalbkn, Kadnan ko a Rabbul Alamin. O ba adn pn a minibgak akn a manga amal, manga simba. Ino a tig iyan a bayadan ko pn oto, Kadnan akn, a tig o oripn o Allah. O matao Tagalog so Allah na tig iyan a huli na ang lahat. Oway. Na kagiya so Allah na kna o ba niyan di khagaga a Tagalog. Ka o ari o miyagaga o Allah a miyapakatagalog iyan si Ustadh Ismail, miyapakatharo iyan sa basa Arab nago miyapakatharo iyan sa basa English, na aya pn ari so Allahu Ta'ala aya miyangadn ko oripn. Ogaid na kagiya aya kalalayaman o Allah na katharo iyan na basa Arab, na aya miyatharo o Allah na tig o Allah, "Kalla, kalla, innaha kalimatun huwa qailuha." Miyatharo on o Allah Ta'ala a inismbag iyan sangkoto a katharo iyan a di niyan di kapamangni sii ko Allah. Ino a tig o Allah, mataan-mataan a giyangkaya katharo ka, hay oripn akn. Oway, na da dn a ba sa bnar ka palaya dn anan a kapamokag, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ilay man mambo giyangkoto a sakataw a Mranaw. Oway, a igira a miyakalaboso. Oway. A aya minikalaboso ron a giyangkaya ko makalilid a dagangan. Oway. Na amay ka pkaliyon. Oway. Na tig o polisan na ano, na taman sa mbala a lima niyan, ago taman sa palad a iniyan na palad iniyorar sii ko Allah ka tig iyan a tama na, hindi ko na babalikan ang mga ginagawa ko. Pero kagiya bo ko makaliyo na makapagabagap man ka di pman di tinagawa. Oway. Na ila man mambo oto manga oripn o Allah angkoto pman a style a giyangkaya Mranaw. Misabap ron manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam na so Allahu Ta'ala na sogoon iyan dn a giyangkoto a aya maana niyan na Malikul Maut a papakapngowaan iyan sa niyawa. Na igira pman aya, wa idha dufinal abdul mu'min, igira a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aya kawapat na mu'min, na aya dn a tawag ko niyawa niyan sa kapliyo niyan na so dn so Allah subhanahu wa ta'ala. Oway. Tharoon o Allah. Oway. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyyah, ila akhiril ayah. Tharoon o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a niyawa a mliyo. Oway, a mala i paratiyaya so badan iyan, na tharoon o Allah, hay niyawa, na liyo ka dn a tig o Allah Ta'ala, ka aya dn a kaliyowan ka na giyangkoto a ikasosoat o Kadnan ka a Rabbul Alamin. Ina on a giyangkoto a niyawa na lomiyo ka nggilobadan sa amanan iyan, na kapakaliyo niyan, ka kagiya aya dn iyan di pamakopakotan na giyangkoto a kiyatawaga on o Kadnan tano a Rabbul Alamin. Wa idha dufinal abdul kafir. Igira pman aya miyawapat na fajir, baradosa, odi na kafir, na so Allah Ta'ala na di niyan dn tawagan so niyawa niyan. Sogoon o Allah Ta'ala so manga malaikat o antawaa kiran i kowa on sa niyawa. Na tharoon o Malikul Maut a hay Kadnan ko, na sakn dn i pakakowa ngka on sa niyawa. Ka sii ngka rakn bo papalada a mbayabaya so kapphangowai sa niyawa sii ko manga oripn ka, na pakikowai ngka rakn sa niyawa ka pakiilay akn on, wa nago pakigdam akn on a giyangkoto a kakowa ko niyawa niyan a tanto a masakit na masokit. Oway. Ina o manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tharoon o Malakal Maut a tig iyan a, hay niyawa a tatagompiya, baradosa. Oway. Ukhruji ila sukhtillahi wa ghadab. Liyo ka dn a tig o Malikul Maut. Ka aya dn a tig iyan a kaliyowan ka na so dn so rarangit o Allah, na go so di kasosoat o Allah. Na giyangkoto a niyawa na di mliyo ka kagiya aya miyaneg iyan a initawag on, na pkaliyo on ka aya kaliyowan iyan na di on masosoat so Allah, na go kararangitan skaniyan o Allah. Na giyangkoto a tig iyan a matay ka dn ka sii ka dn mambo a kapotosan a kapkagdamang ka ko kasakit na katopin. Sabap sa giyangkoto a maana niyan na ska a badan akn na da ka dn paratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a katatago ka sii ko doniya. Na giyangkoto a kabasa ko a kagdam iyan so kasakit na katopis. Ina o manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giyoto i sabap a di tano di inggigidobaan sa okit. Andamanaya i sktano na kapantagan tano a kapatay, na matamataan a sktano na mbabayorantang tano sii ko kadato o Allah. Mbabayorantang tano ko kalk o Allah. Mbabayorantang tano ko paratiyaya ko Allah. Na go mbabayorantang tano sii ko simba tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giyangkaya lamba a katatago tano sa giyangkaya doniya na aya dn a importante na oman i pitnggisaan tano na kapantagan a kapatay a miyapasad iyan tawbat so lagolangowan a miyandosa niyan sangkaya doniya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ka sadn sa manga taw a di niyan mapasad tawbat so manga dosa niyan sangkaya doniya, na priripradoan o Allahu Ta'ala sa tlo a siksa sangkoto a kapakatalingoma niyan sii ko kobor iyan. Oway. Paganay ron a siksa a kowaan iyan sa giyangkoto a kobor. Oway. Manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na aya dn i kibtad a giyangkoto a oripn o Allah. sa giyangkoto a kobor iyan, na pagord iran o Allahu Ta'ala a giyangkoto a lopa. A aya maana niyan na gompit na giyangkoto a lopa a giyangkoto a mindod sa limo o Allah. Oway. Sa taman a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa makasoasoaid na giyangkoto a manga gosok iyan sangkoto a kaplopitaw na giyangkoto a lopa. Oway. Aya ikadowa, manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na giyangkoto a aya maana niyan na amay ka mibtad so oripn o Allah sii sa giyangkoto a kobor iyan, na kowaan a giyangkoto a apoy ko naraka Jahannam, na pagowitn sa giyangkoto a kobor, na totongn a giyangkoto a oripn o Allah sa giyangkoto a apoy a kinowa ko naraka na di on di kkliklidn sa taman dn oto sa kaadn o aya maana niyan na doniya. Masha Allah. Aya ikatlo, na giyangkoto a wa yuqayyidullahu lahu sab'ina sinina. Aya dn i kibtad o oripn o Allah na pakiphembolayoka skaniyan o Allahu Ta'ala sa giyangkoto a nipay. Oway, a giyangkoto a nipay na kna o ba sasatiman ka 70 a nipay. Oway. Na aya inaloy o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Law anna wahida minha nafakha fil ard." Opama bo a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa giyangkoto a satiman a nipay sa giyangkoto a pdalmn o Allahu Ta'ala sa giyangkoto a kobor. Oway. Kobor o oripn o Allah. Na o a tig iyan o ilpot iyan so olo niyan sangkaya liyawaw o lopa, na bkarn iyan so modol iyan, na itdod iyan a giyangkoto a dila iyan a pito a sapak iyan. Na somengaw. Na so kodpn iyan bo a ginawa niyan, na sadn sa minibagak iyan a sengaw odi na bisa sa giyangkaya doniya, na da dn a tig o Nabi a mailay ngka a sapoon a kayo a ba di mrayaw, na go da dn a mailay ngka a sapoon a otan a ba di matotong sa giyangkoto a sengaw a giyangkoto a satiman a old. Oway. Na malo ngka man karakarang na ota. Aya maana niyan na 70 a pmagagaw ngka iran sa giyangkoto a kobor. Fayakhdishnahu, na pangakatn iran dn so manga lawas o oripn o Allah. Oway. Pangakatn iran so lawas o oripn o Allah na di ran on di ipironi na o giid na kisoda ngka kaparatiyaya sii ko Allah. Giid na tig iyan soda ngka katordowa sii ko simba ngka sii ko Allah. Na imanto na kna a mawaraw ka a mama na ino ka pn a idi pmbagabakar sa giyangkaya kapkharosa mi sa giyangkaya maana lasapo ka. Ino o manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam na da a kapaar tano sa giyangkoto a manga kobor tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. An amay ko na kamalngan so sapo a giyangkoto a oripn o Allah. Oway. Na taman sa panosopan iran so manga otk tano sa lagid dn o kapphanosopi tano ko olo a tilapia. A taman sa igira di on khagaga a modol na pkdod tano pn a kano ko. Oway, ka kagiya mambo mala i arga so ki tilapia. Oway. Na aya maana niyan na panaspan na giyangkoto a manga nipay. Na makaproblema siran sii ko Allah a do tig iran Kadnan ami. Ina o, da kami pn a kiyatig iran maosog, aya pn a miyawit rkami sii a miyawapat, na miyakasaragon a kapkhasakit iyan. Na di dn a lamba a sapo iyan. Oway. Na tharoon on o Allah, tharoon o Allah subhanahu wa ta'ala, hay manga olod. Na yawa niyo, ka giyangkanan a aya maana niyan na tolan iyan, na pakitowan akn paroman sa sapo a mas mapiya i kagdam a di so miyaona a piyadadam ako na sapo iyan. Allahu Akbar. Na tndid oto manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa giyangkoto a maana niyan na kaadn a giyangkoto a oripn o Allahu Ta'ala sii sa giyangkoto a kobor iyan, na ikikidi on dn a giyangkoto a maana niyan na manga nipay, manga babay akn sii ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Ina o manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amay pman i ko makaoma tano sa Arasatul Qiyam, na tig ta a miyakalibri tano sangkoto a kobor, ka kagiya miyakambowat tano. Oway. Ka kagiya aya katharo o Allahu Ta'ala na giyangkoto a, "Alladhi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." So Allahu Ta'ala na inadn iyan so kapatay, na inadn iyan pn so kaoyagoyag. Ka an mailay o Allahu Ta'ala o antawaa rktano i miyamagamal sa manga amal a salih. Ino tano bo sa ipatay? Ino tano bes sa ipepetay ka kagiya giyoto den i kapepegilaya o Allahu Ta'ala sii ko biyangapapasad tano a manga amal. Ka aya katharo o Nabi na innamal a'malu bihawatimiha. Mataan a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, aya pagilayan sii ko amal o oripen o Allah na giyangkoto a kaposan on. Sa den sa kiyaposan reka, owan, sa giyangkoto a maana niyan na kapkhawapat ka, da roo den pagilaya ay antawaa onon i manga taw a miyakaapas sii sa giyangkoto a maana niyan na kapkhawapat iyan. Aden a manga taw a igira man oto a khawapat, owan, na di den awid akal i katowagan ka sii ki Ustadh Ismail a tig ka doy na o today ngka rekami si ama, today ngka rekami si ina, oway, ka aya maana niyan na miyanagisa den so kaginawa niyan. Na di den pen awid akal i kapnggiraw i Ustadh Ismail, na peniat ka on, na pamamakineg ako ngka, na dorog ako ngka. Owan, na somabot ako sa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na igira a so oripen o Allah na lilimoon sekaniyan o Allah, na sii den di sero patay sa giyangkoto a di niyan di kapakasowara sa giyangkoto a maana niyan na la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aden a miyatay sii ko manga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kagiya ko parigoon na giyangkoto a sakataw a sahaba, na aya maana niyan na inowit den sa giyangkoto a parigoan on. Kagiya ko mawit sa giyangkoto a parigoan on, na siyawaan o manga sahaba, na pkhakaog so manga kmr iyan, na pkhakaog so modol iyan. Miyakagiraw siran a, "Ya Rasulullah, di pn a ikapakay a ba pn a irigo, ya Rasulullah, ka da pn mawapat." Tig o Nabi, "Angkaino niyo ptharoa a da pn mawapat?" Na tig iyan a pkhakaog pn aki a tig iyan, ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, so kawanan a lima niyan, nago pkhakaog pn a tig iyan so manga modol iyan. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, kna ka miyawapat dn anan a tig iyan. Ana ogaid na ino a tig iyan pkhakaog a tig iyan angkanan a lima niyan, ka miyalayam so manga kmr iyan sa kipkhasipk niyan sii ko la ilaha illallah, na miyalayam so modol iyan ko di niyan di katharoa ko la ilaha illallah. Ino a tig o manga sahaba, gii bo si maolaola niyan, ya Rasulullah. Na miyakagoraok dn so manga sahaba sa aya minigoraok iran na babo amay ka khawapat kami, na lagid ai a aya maana niyan na pkhakaog so manga kmr ami. Oway, ka da kami pn mada sa giyangkai a doniya na pphakatasbik dn so manga kmr ami, na da kami pn mada sangkai a doniya, oway, na pphakatasbik dn so mbala a modol ami. Giyoto so lima a miyalayam sangkai a maana niyan na katasbik. Giyoto so lima a aya maana niyan a ngari a miyalayam sa aya maana niyan na tasbih. Na ino ngka pkharangan sa giyangkai a manga lima tano a aya kiyalayaman angkai a manga lima tano na giyangkai a ka-Facebook. Oway. Aya kiyalayaman o lima na Facebook. Na ino ka mala mambo i awid a akal sa Pilipinas. Oway. Ino o manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, adn a piyamisitaan akn a walay. Na o tharo ako so ngaran iyan na ba ndo niyo tonganay. Na di akn dn tharoon so ngaran iyan ka khararangitan ako. Oway. Kagiya dn ko makapanik ako, makasold ako, "Assalamu alaikum." Aya miyakasmbag na so wata iyan. Ana, tabiya sangkaya ka ontod a pagari akn ai. Na sii mo ontod ka a maana niyan na di Facebook. Tig akn a anda si omi ka ago si abi ka. Tig iyan a si omi na kaoto sa kowarto. So miyaok i omi iyan. "Assalamu alaikum." "Alaikum salam." "Ah, ustad, ino ka nan? Anda si mister ka?" Ana ka, miyakasliyo na kakaptan iyan so cellphone. Ka di pn i Facebook. Tig iyan a si mister na kaoto sa rooftop. Ana soming ako sa rooftop na siyam bo si mister na pepadi, komakadn sa giyangkoto a sominta mo ontod na di mambo di Facebook. Siran a tlo a batabata na palaya dn Facebook, manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oway. Allahu Akbar. Na ilay man oto, manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na giyoto i sabap a ba tano bo kikesowa a giyangkoto a totolan ko manga sahaba a mindod sa limo o Allah na pkhakaog dn so mbala a manga kmr iran sa sabap sa giyangkoto a kiyalayam angkoto a kmr a tomatasbik dn sa giyangkoto a maana niyan na ingaran o Allah. Na imanto, so ngka sa di panapanabi ako sangkai a manga padagang. So ngka sangkai a manga padagang na tig ka, "Ay, pira aya?" Na tig iyan a, "Anda onon?" 750 anan. Opama na di ka niyan dn ka-entertain, biya ka makataman sa giyangkoto a kowan. Tig iyan a, "Mister, ilay angka na customer." Miyabono ka ska ilay ron. Allahu Akbar. Masha Allah. Oway. Na ilay man oto, manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ina o babo aki mapenggolawla a aden a customer na pepakay reka, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Ayan. 250 po. Oway. Na o ba talikod na, continue man. Masha Allah. Na ilay man oto manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giya i pembasaan. Oway, a panabiya ko sa sanggibo a panabiya. Oway, na amay ko tarimaan tano o Allah na kalalipatan tano so Allah. Oway. Ilay man oto manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. An amay kon ka makaoma tano sa Arasatul Qiyamah. Oway. Na aya den i kapakaoma tano sa Arasatul Qiyamah a miyatampoyong roo so langowan a oripen o Allah. Oway. Pd so manga kapir nago so manga Yahudi. Na amay kon ka amanan iyan na pagokas sa hokoman so Allah, na kelekaan so pinto o naraka. Oway. Kelekaan a giyangkoto a pinto o naraka, na pekapoon sangkoto a naraka a giyangkoto a nipay pman a aya ngaran iyan na so Jarris. So nipay ko kobor na so Jaul Akra. Na amay pman ka makaoma tano sa alongan a kiyamat na aden pman a pelekaan roo ka kelekaan so naraka. Na pekambowat on a giyangkoto a nipay a pembetowan sa Jarris. Ana ino manga oripen o Allah. Di pekaokit ko pageletan o manga i tano ka di on kemin. Na sii pekaokit ko manga poro o manga olo tano manga oripen o Allah. Na oman ko nipisetimanan a manosiya na aden a rek iyan sangkoto a kano ko a giyangkoto a maana niyan na nipay a pembetowan sa Jarris, na o mitodek sa giyangkaya manga kemera, manga olo tano, na ndidi so aya maana niyan na manga otak tano, oway sangkaya panintilan sa giyangkaya otak tano, sabap sa giyangkoto a kabisa a giyangkoto a kano ko niyan. Ana pagedap sii ko Allah, ka so langowan a oripen na, so langowan a baraniwan na magedap sii ko Allah. Oway. Na aya maana niyan na imbotok iyan a giyangkoto a olo niyan. Na aya pen a mapetero iyan na tig iyan a, "Ya Rabbi, aina akli?" Ado, tig iyan, Kadnan aken, anda so manga pangenengken aken sangkaya Arasatul Qiyamah? Inaden ako ngka a nipay sii ko naraka. Na piyakapowasa ko ngka ko tendey o kiyaadna ngka raken on. Na imanto na kagiya miyaden so Arasatul Qiyamah na penggigilobaan aken ago sekaten aken reka so manga pangenengken aken. Allahu Akbar. Na isaan o aya maana niyan na Jibril alayhis salam a giyangkoto a aya maana niyan na Jarris. O antawaa giyangkaya manga taw a di niyan di mbebanogen sa Arasatul Qiyamah. Oway. Na tig iyan a paganay ron a di aken di mbebanogen sa giyangkaya kiyaadna o Kadnan aken sangkaya Arasatul Qiyamah. Na paganay ron a tig iyan na tarikus salah, so langolangowan a manga taw a inibagak iyan so sambayang iyan. Oway. Na ikerangan ka sa giyangkaya manosiya a ba piya so Idul Fitr na da a ba niyan on sambayang. Na aya pen o ba maoma so Idul Adha na aya pen iyan kapakakotba. Oway. Na aya pen o ba Diyamaat, na aya pen o ba manga wakto. Miyapokas on den. Oway, sasalamet den ka di den a rek iyan on. Oway. Na manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na giyangkoto a aya maana niyan na tarikus salah, na giyoto mambo i kiyaadna a kiyatero o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man fatathu salatu faka'annama utira ahluhu wa maluhu." Oway. Miyakatitayan ko Nawfil ibn Muawiyah a mataan-mataan a miyatero iyan a miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya kon a kipagawiden tano a akal. Kaoto i laman oto. Aya kipagawiden tano a akal ko satiman a wakto a minibagak tano, na lagid den o kiniawid ngka, kinikerataan a ginawa ngka ko kiyawapat i ama aka nago so kiyawapat i ina aka. Oway. Nago so kiniawid ngka a akal ko tamok ka a piyanekaw o di ina nganin sa nimiyasowa iyan. Na giyangkoto a kinimokon ka sangkoto a manga lokes ka, ago so manga wata ka, ago so karoma ngka, ago so tamok ka, a giyanatan ka iran, manga omat o Nabi, na giyoto den i kipembokon ka ko satiman a wakto. Imanto aya pakay si Ustadh Ismail. Ino? Minimboko manga da i Ustadh Ismail angkaya sogo, di den a sogo niyan. Ino? Minimboko i Ustadh Ismail so satiman a lohor a miyalepas iyan. Tig iyan a na ino ka pekesaren ko man o Ustadh Ismail. Oway. Ino? Minimboko iyan so asar iyan, nago so magrib iyan, nago so isa niyan. Allahu Akbar. Ino, manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, Oway, na giyanan i awid a akal, manga omat o Nabi. Ka kagiya so sambayang na ra'sul amal. Giyanan i olo o langowan o manga amal tano, manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oway. Ikadowa, na giyangkanan a sambayang na miftahul jannah, gonsi sii ko sorga. Oway. Aw na sold ka ko sorga da gonsi ka. Oway. Opama ka giyangkaya kwarto walay ngka na mibebegek so aya maana niyan na gonsi ka. Oway, ka miyada. Na aya pekhasowa ka na pekhalibet ka ngka sa timan a walay ka, penggigil o ba ka wada ka on pagokit sa ka manga sorong, ka o ba ka makasold ka an ka makowa giyangkoto a gonsi iyan. Ino o manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya kiyagonsi o sorga na so sambayang. Na aya pandapat ka sa giyangkaya sambayang tano. Oway. A misambayang ka a lohor, na da asar ka, na da magrib ka, na da isa ngka. Oway. Allahu Akbar. Na iniibarat aken sa giyangkoto a satiman a gonsi. Oway. Giyangkoto a satiman a gonsi na aya ngipen iyan na lima timan. Paratiyaya kano. O sa giyangkoto a gonsi na o kasepo i sa satiman na kiyasepoan sa dowa na di den makagonsi sa giyangkoto a nggonsian on. Anda ba i kapakagonsi angkai a sambayang tano ko sorga? Isambayang a kapakakemaisa. Allahu Akbar. Aya inaloy o Rasul sallallahu alaihi wasallam, katagiyan ka maulana tano. Inaloy o Nabi, "Law anna nahran bi babi ahadikum yaghtasilu fi kulli yawmin khamsa marrat." Opama, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ka kagandayan sa satiman a lawas sa ig a giyangkoto a pamgakan o pinto o walay ngka. Na o makapigo ka on a tig o Nabi sa makalima peroman. Ino? Aden pen a kelamba a lod ka. Aya inisembag o manga sahaba na amay ka ba kalingkan pakapigo sa makalima ko magoba sa alongan, na da den a malamba a satiman bo a lod ami ko manga lawas ami. Antonaa i inisembag o Rasulullah? Fakadhalika salawatil khams yamhullahu bihinnal khataya. Lagid den anan o kaiibaratan a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, o sambayang a lima a wakto, o palaya na kasambayang i so lima a wakto, na pakilalas, na pakiyonabonab o Allahu Ta'ala so langolangon a miyanggolawla ngka a dosa. Oway. Na antonaa i ko Nabi, misambayang ka, imanto na mapita na da peman. Oway, ba den a kiyaomanan so dosa ngka peman, manga oripen o Allah. Allahu Akbar. Manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya ikadowa, tig o Nabi, a pembabanogen o nipay a aya maana niyan na pembetowan sa jaris. Oway, na ikadowa na mani'u zakat. So manga taw a di mbegay sa zakat. Ogaid na miya-fraud aken so langolangowan o bangsa tano a manga ala i tamok a bebegan o Allahu Ta'ala sa limo a mitepontapong siran. Na tinimo so aya maana niyan na manga zakat iran, na miyakaisaisa a kinipamamasaan iran, na pimbagibagi iran sii ko manga bangsa iran a karegen a sa giyangkaya kiyakobit tano, manga oripen o Allah. Bala-balasan kano ron o Allah subhanahu wa ta'ala sa madakel a mapiya sangka doniya samporna sa alongan a maori. Oway. Na aden peman a manga taw a tig iran a, di ako den pesidka sa giyang, mbegay sa zakat sangka Ramadan kano. Amay den ako Muharram. Oway. Amay den ako Muharram. Oway. Ino? Ba ngka matatak so omor ka, ay perampay ka ko Muharram. Oway. Posang ka den ko Ramadan. Na kagiya di mapasad ko Ramadan, na imanto na magaan maoma so aya maana niyan na Muharram. Oway, na o da ka on makabegay, na o na pamakopakot ka sa giyangkaya Muharram, kagiya na mambo i ibebegay o Allahu Ta'ala kapemagito ko manga tamok a kapembegay tano sa aya maana niyan na manga zakatul mal. Aya ikadowa, aya ikatelo a panganakan o jaris sa alongan a kiyama, na aqu li walidain, so kon so manga taw a manga wawaraw sa mbala a loks iyan. Ala kaula. Mawaraw sa mbala a loks iyan. Ino, manga oripen o Allah, miyakapangani ka ini sa rila ki ina a kagosiyam a kasangkaya kiyaposa Ramadan. Aw ba di so Allahu Ta'ala na mbegay sa rila. Oway, sangkoto a akhirul layl, sangkoto a polimposan a gawii ko olan-olan a Ramadan, na mrila on so Allahu Ta'ala ka prilaan iyan so manga oripn o Allah, aya bo a di karilaan na sadn sa manga taw a da karila i mbala a loks iyan sa giyangkoto a gawii, ka sabap sa giyangkoto a kakarata on so mbala a loks iyan. Ka tomiyawag so ama iyan na tomiyawag si ina iyan. Sa ina o, o ba adn a limo rkano san o Allah, na ologi kami niyo ron, ka da dn a kikowa sa bolong i ama aka, da dn a ba ami kikowa sa amanan iyan, na ba ami bo timos. Aya inismbag o wata niyan na tig iyan a mama ko COVID imanto. Ka lockdown na pnggiraw ka daw na pakawit, pakawit. Allahu Akbar. Masha Allah. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Da man a tig o Allahu Ta'ala inikasoasoat akn rka hay oripn akn na rowar sa aya maana niyan na kapsimbaan ka rakn, na go so kailaya ko sa katagoan ka sa tingkong a palad ka sii ko dowa mbala a loks ka. Masha Allah. Na tomiyawag si ama iyan. Oway. Na o, aya kiyatawagan iyan na so karoma i wata iyan. Ana na, ado oli. Pero anga sangkai mister ka amanan iyan na kowan. Pakawiti kami niyo. Sii kon si ama ka na pakipakawit. Tharoa ngka on a da pirak imanto ka. Ati da pakaino lamag a wata ini. Oway. Allahu Akbar. Miyakakno so loks. Aya pakaiza, ina ko maito tano a kailangan tano a makasoso tano ko mbala a rarb o manga ino tano. Ino ba tano miyaneg ko manga loks tano? Ina ori kaya tano na di ka pasisoso ka matomal ka da a gata sakn imanto. Allahu Akbar. Masha Allah. Manga ummat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya kon oto a ikaparo